Pronto? Franco Calò, buonasera, so' Savio Cavalli. Uè, Savio, tutto a posto? Tutto a posto, Calò. Senti, Franco, che è nato nu piccolo problema. Praticamente m'ha chiamato Pascale 'o piscatore e mo so' ghiuto 'a casa 'e nu cumpagno 'e Pascale che è pure amico mio e dice che ccà ce sta nu pro- dice che ccà ce sta nu problema gruosso, dice che tu ieri sera ire a fa' nu 25 anni 'e matrimonio a nu ristorante a Melito, mi pare Fratelli Ramaglia, e nun te si... Eh, Calò, Ma quando ma? Calò, dice che tu Ma no... come si permettono sta gente? Io lo so, io stavo a casa ieri sera. Calò, siente, tengo, tengo 'o padre 'e stu cumpagno d' 'o nuosto ccà, t' 'o pozzo passà, parla proprio cu isso. Ma io non saccio niente di sta cosa, ma come, come si permettono, non ci capito, non lo so. Calò, neh, t' 'o Io sono pozzo... una persona, io sono una persona seria, sai cosa? Lo so, fra... Calò, picciò te sto chiammanno io, t' 'o pozzo passà, tengo proprio 'o padre d' 'o festeggiato ccà che sta tutto pigliato collera, t' 'o pozzo passà? Eh, eh, sì, posso, ma io non so niente però, capisci? Non lo so, passami. Ho capito, mo Passami, te- passami. Oh. Buonasera, Franco Calona. Sì, chi è? Franco Calò, buonasera, chillo mio figlio vi conosce pure a voi. Io sono 'o, pe- 'o, 'o, 'o padre 'e Pepe 'e, 'e Peppe Ca- Ca- Cannelicchio. 'O sapite a mio figlio? Peppe Cannelicchio. Vabbè. Sentite, sono venuto a casa mia due organizzatori 'e Giugliano, uno si chiama Peppe Bombardone e n'ato Sasà, e ci ha girato pure 300 euro d'anticipo, ma voi Eh, a, sono persone serie, ma sono meraviglie, però io non so, io ho dato una, una tenga proprio sta data. eh, voi ieri Ma non, non mi- voi ieri non va, non v'avete presentato, come mi Ma fatto? chi? Ma io non so se la data, una tenga proprio sta data. Calò, Ma calò. come si permettono sta gente? Come si Calò, permettono? calò, calò, sentite a me, vi voglio bene. Allora, eh, questi due vanno chiamati annanzi a me con il telefonino e voi avete detto pure, vabbè, mo, mo, mo mi Chi? segnate. Ma, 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 come, ma come mi come vi permettete? Io ci vedo a me. Eh, scusate, Sono seria, alla gente mi conosce dall'ambiente a me. calò, nessuno mi mette in dubbio perché noi siamo fan di voi. Scusate, questo come si permetteva di di dire che che io mi sono cambiato incazzare, come si permettevano di dire che avevano telefonato? Voi avete detto pure, vabbè, vi aspetto per 300 euro d'anticipo, ma ve l'avete Non pigliato? ci trova niente, non ci trova niente, non ci trova niente. No, Non Calò, c'è niente. Calò, sentite, allora qua non lo so che è successo, però qua stiamo tutti pigliati collera, tutta la famiglia pigliata collera, mo volete, statemi a sentire a me, se voi volete apparare, mandate 300 euro tramite Pascale... I 300 euro a bue, ma chi ma chi ha questi 300 euro? Ma Ca- come permettete? Non ci capisco. Ma, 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 ma chi va a questa conferenza? Ma chi va a questa conferenza? Calò, Ma sentite... non sta a capito no? Ma non sta a Ma come permettete? Come permettete? Non ci capito. Calò, ma voi non vate anche a incazzare con me, perché che, che, che Calli alla, alla finale io ho refuso 300 euro. E voi mi avete mandato 300 euro per Pascale Pipova, ma a Pascale Pescatore, mi avete mandato 300 euro, Franco Calò, perché finisce malamente. Finisce Ma che malamente. state dicendo? Ma che state dicendo voi? 300 euro? Ma siete Ma che state sicuri? dicendo? Ma siete sicuri? Allora mi potete fare un piacere, mi potete fare un piacere? Ma che piacere faccio fare io? Già state sbagliando a parlare. Allora- Ma 300 euro, ma che state dicendo questa voce? Franco Calò, Franco Calò, Ma Fra- che Franco Calò, ma che state dicendo? Allora, sentitemi a me, allora mi da fare una cortesia, si, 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 si volete sparagnare 300 euro, tengo a mia moglie che non sta buona, sta vicino a me, mia moglie non sta buona, ma potete cantare un poco il ritornello della canzone vostra, per tutta la vita voglio stare insieme a te, almeno che sto Sì, potete... ma voglio cantare, ma ma- rimanere chiaro. Voglio sapere, voglio rimanere chiaro che sta vicino a voi, chi sta vicino a voi, ma non so. Io sono una persona seria. Sto qui a Savio Cavallo, te, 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 tengo a Savio Cavallo vicino a me, non voglio Eh, serio. stavo calmo, conosce buono che sono una persona seria. Ma io, Infatti. ma io già fra, Franco Calone, però che, che mio figlio con o ca o ca o canna lì che sta, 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 sta tutta amareggiata, e tu come Calone si è pigliato 300 euro, ma non passa. ma. Peppe Bombardone se l'hanno pigliata, Ma che Peppe, state dicendo? se l'hanno pigliata gli organizzatori di Giuliano, Peppe Bombardone e Sasarucca, che dice che voi... Io sono sono due persone serie, amore di Dio, ma io non c'ho niente, io non porto niente proprio. Va Io buon non c'ho Calò, niente. Calò, ma potete cantare poco ritornello della canzone per piacere, per tutta la vita voglio stare insieme a La te. vita resta sempre con te, tutto il passato si cancella da me, sì, bella e carnale. Franco Calò, sei uno scherzo telefonico, sono Savio Cavalli! Eh, passato, è passato, è passato sulla fritta. Su Giuseppe Sant'Anna.